Walihada diceritakan dalam kisah salihin dahulu tentang orang yang dia kaya dan yang satu miskin secara zahir. Orang yang miskin ini hari-hari pergi ke sungai untuk memancing ikan untuk mendapatkan makanan, dan itu hanya kerjanya dan bekalnya hari-hari. Dapat ikan hari ini, habis hari ini, esok pergi pancing ikan lagi. Dapat tak dapat, apa kata rezeki esok? Yakni menunjukkan orang ini tidak ada simpanan apa-apa di rumahnya. Satu hari dia menyuruh kepada anak muridnya pergi ke bandar dan berjumpa dengan saudaranya. Setelah diberitahukan alamat saudara seseorang ini yang berada di bandar, didapati rumah saudaranya ini penuh dengan kemewahan. Lalu setelah berjumpa dan memastikan benarkah ini adalah rumah saudara gurunya yang di kampung yang miskin, yang hidupnya hanya bergantung dengan ikan setiap hari untuk dipancing, adakah benar atau tidak, didapati rumahnya adalah benar dan alamatnya adalah benar. Merasa heran bagaimana seorang saudara membiarkan adiknya hidup berhari-hari hanya bergantungkan kepada ikan yang dipancing di sungai. Kemudian setelah menampaikan hajat daripada saudaranya yang berada di kampung, lalu berpesan. Si murid tadi berkata kepada saudaranya ini, saudaramu di kampung meminta nasihat kepada kamu. Kata saudaranya yang kaya ini bagi tahu kepada murid ini, bagi tahu kepada saudara Abu, yakni adiknya, jangan punya sifat cinta dunia. Si murid lagi kebingungan, dalam hati bertutur kata, bukankah nasihat itu patutnya untuk dia yang bercakap itu berbandingkan kepada adiknya di kampung yang susah karena dia hidup dalam keadaan mewah. Dengan kebingungan mendengar nasihat daripada abangnya tadi sampai di kampungnya dan diberitahukan kepada gurunya, maka guru itu pun sedih dan menangis, masuk bilik, tutup pintu. Keadaan makin menghairankan si murid. Keesokan harinya ditanya apa sebab. Tangisan daripada seorang guru yang dipahami oleh seorang murid tadi, sepatutnya nasihat itu adalah untuk abangnya yang kaya, yang dilihat dari segi zahir cinta kepada dunia dengan kemewahan yang ada. Maka kata si murid bertanya dengan gurunya, bukankah nasihat itu lebih layak untuk abang engkau wahai guru aku? Katanya mengatakan, abangku tidak cinta kepada dunia, tetapi dia dicintai oleh dunia, adapun hatinya dipenuhi dengan kekayaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun aku masih berpikir setiap hari, esok kalau memancing ikan dapat atau tidak, masih bergantung kepada keraguan-raguan kepada rezeki yang sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa mustaqarraha. Tidak ada semua yang melata di atas muka bumi ini kecuali rezekinya sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Katanya kalau semua kekayaan abangku hilang dalam sekelip mata, tidak akan berubah merasa kekayaannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Idzan antumul fuqara'u ilallah. Kamu semua adalah fakir kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengkayakan kita dengan Allah Subhanahu wa taala dengan menunjukkan kemiskinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yaqulu Imam Abdullah bin Al-Haddad, "Qad kafani al-murabbi min su'ali wa ikhtiyari fa du'ai wa ibtihali syahidun li bif tigari fa li hada sirri ad'u fi yasari wa asari. Ana 'abdun sara fakhri dhimna faqri wa tirari." Saya tunjuk miskin kepada Allah dalam keadaan senang dan juga susah. Bukan dalam susah saja tunjuk miskin, dalam keadaan senang pun tunjuk miskin, karena tak ada beza di sisi Allah. Senang atau susah, kaya atau miskin, kedua-dua keadaan adalah zahir kemiskinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala.